Ajde, Stefan, evo Nikola. Ojako. Ne letaj se. Eto, Nikola, to je tvoj. Ajde, Stefan, bravo. Nikola, stigaj. Do kraja, Nikola, do kraja, to je tvoj. Lazar. Stanuvaj. Marko, tvoje, Marko. Jako, vratija, ne se može. Ajde, Stefan, idi Stefan. Stefan, povrdo zemlja. Ajde, zemlja, Jakov, bravo. se driblaš sam, Jakov. Vrtija, druga strana. Do kraj. Bravo, ajde, igraj. Marko, ne lete, Marko, Lazar igra. Ne letaj. Žimaj, ne da pađa. Stefan, dolazi. Nikola, pomogni Nikola. Stefan, ovdje ti zemlja šo. Ne može nas niko da pađa do se vleče. Raširi, ajde. Raširi, begaj Nikola. Bro, spušte napred. Begaj napred, Stefan, napred. Stefan sa nema. Ajde, Dimitar. Begaj Nikola. Idi. Begaj. Ojako, Marče. Bravo. Dobro, Pavel. Marko. Pavel, ti. Ajde, sekve da igrat. Kako se gradi. Igraj, do kraj. Bravo, Dimitar, bravo. Nikola na toka. Всеки контакт му е кога да му скрешиле ногу. Lazar. Bravo. Ajde, igraj sekvaj. Eto tako. Lazar, to je tvoj. Marko pozadi, Marko. Trkaj Lazar. Zimaj Lazar. Nikola, što stojite me? Bravo, Stefan. Ajde, Nikola, zimaj. Bravo, Lazar. Ajde, Nikola. Begaj, raširi. Ajde, zimi, Lazar. Tamo, sekam. Ajde, Jakov, bere. Sad nego. Evo Dimitar. Omiljena to moja koja će biti. Dimitar, pobodi go. Budi go. Ajde, Nikola, napadni. Ajde. Jakov, povrdo, brate. Jakov. Ne može da vas Dijekre sam, dajmo. Ajde, Dimitar, primio, Dimitar. Pogodi go, Dimitar, vol noze. Ajde, Darić. Aj, Stefan, isto. Za pomnisku. Do kraj. Tako. Ajde, igrač. Ti Nikola na topka. Lazar. Pavel. Tako. Begaj, Dimitar pozadi, Dimitar. Bravo. Kaj će igrač? Borete si me. Marko, borete. Lazar, prekini su to klizanje više. Ajde, stani, Pavel. Vodi Nikola do kraja, Nikola. Vodi Nikola. Evo ti go Stefan. Ajde, Stefan. Jakov, daj pas, ne driblaj, Jakov, ostavi. Igraj. Golman. Stefan, vidi Stefan. Zemlja, Stefan. Dobar pas, Stefan.
Ajde Stefan, daj mi. Ajde igraj. Igraj, okej. Ame ne može. За 4 сломбеки, па сам така да Ajde igraj. Idete go Marko, ajde odmah Marko igraj. Marko rašire vam. Ne krem, dođi. Stefan, dođi ovdje. Pavel, do sredinu. Хайде, Јако. Ti si nebo tamo. Хайде. Stefan, po blisku moraš. Ne, po linija. Bravo Dimitar, bravo. Ajde Stefan. igraj. Evo Nikola. Bravo, bravo. Aj, Jakov, sada. Bravo Nikola, dobro. Daj Stefan, Stefan, daj. Marko, Timaj. Timaj. Ajde, Ajde, zemlje, sve Stefan. crno. Bravo. Begaj, Kali. Marko, tvoje toj. Kali. Ajde, Dimitar, primio, Dimitar. Aka. Bravo, ajde. Odlično, dobro je. Doli igraj, ajde, Marko. Begaj, Stefan. Dvajca ste tamo, što pravite? Sada, begaj, puk na tremovce. Ajde, Dimitar. Evo, Nikola. Bravo, dobro. Dođi, Mikael. Imaš i Nikola. Ti si vidio sjevan, Marče. Lazar, gdje mi igraš time? Zima! Ete taka. Idi. Lazar, stanuje pobrzo. Dimitar, begao tuka. Nikola na topka. Da ne primi. Bravo. Ovo je to, auto. Ajde, idete go Stefan. Pobrzo. Igraj do kraja. Stefan, begaj ti, raširi na tamo. Bravo. Ajde, Lazar. Ajde, Lazar. Bravo je. Ne. Ajde, dobro. Bravo. Kali. Stoj, ne brzaj. Dimitar, begaj po napred, ajde. Pogodi go Dimitar, ajde. Pred nego iskoči, pred nego za gradice. Iskoči, ajde demo. Kako sam još odvor, imamo ko? Ali sad, A da sad kad to je na mjesto. Dobre, Stefan. Ende. Problem. Stefan, pazi tamo. Dobro je, Marko. Nariz, begaj pozadi ti. Na skoro stativa, Marko ti je tamo. Nariz! Nite tribla, Lazar. Bravo. Bravo. Au, crveni. Ajde da igrač Nikola na topka. Lazar igrač, Nikola na topka. Ajde, Kali, gdje se skrivaš? Kali, gdje se plaši? Aka. Kali, Varaja, gdje se plaši? Ajde da igrač Nikola na topka. Nikola. Bravo. Stefan primija, Stefan. Gdje može na sve koja topka Lazar da... Dole, ajde. Igra me dole, evo, raširio vamo. Taka. Ajde, njena mora na prva, Stefan. Njena prva be Stefan, odi napred. Vrativo Marko. Evo Nikola. Daj, Evo Stefan. Stefan. Ne igraj sam. Vratimo je isto, taka.
Bravo. Bene, dai, dali. Stesti, така, стести ете Лазар. Пазија. Малин. Браво, разшири го Лазар. Побрзо! Лазар! Лазар, прими ја. Олека, дигни глава, Марко. Шут, Страна, шут. дајте ја. На страна, не може да направи. Тоа е шанса за гол. Ајде, седи. Ајде. Играме доле. Стефан Марко. Побрзо. Марко, не ја чека, Марко. Идеш не изе. Ајде, бега Лазар, разшири Лазар. Абе, Гиц, па пројди го. Зошто си пасивен така? Сец Ајде, направи. Стефан, побрзо, Стефан. Лево, десно. Шут, гол. Шут. Матија. Пушти ја доле. Скроз ја напред. Не летај. Браво. Гол беше. Ајде. Марко е на друга Це страна. екипата Звезда Плюс доведе. Ајде, Марко. Друга страна. Друга. Браво. Ајде, Стефан, сега. Помини го. Браво. Браво, Никола. Браво. Сега, Марко, друга страна. Марко. Браво, Стефан. Там проблемот. Нето мири треба 30.000 доведе. Лазар, гледајте ме малце. Купи си камера. Не знам јас дека вакво купи има. Браво. Осум два. Полека, Марко. Ајде, Нико, стигни. Браво. Една друга. Добре. Добре, браво. Или не? Ајде, Никола. А зашо не сме на куку? Иди до крај. Браво, Лазар. Друга страна. Друга страна. Добре, браво, Димитар, одлично. Распоред има за един ден? Не, седим. Да? Како играме, кога играме? Пропочно до петок или само? Петок. Петок, денот работа? Да, и то са дање од 10 минута. Да. Корнер. Добре, браво. Корнер. Ајде, Маре. Лазар, на место. Ајде, Маре. Концентрирай се. Понапред. Гледај нека иде у гол. Ето, нека иде у гол. Има и 10 Браво. Прво, Маре. и војн. Браво, Марче. Стефан. Ставате играме. Ајде, Лазар. За купа. И у 2 и пол. Браво, Павел. Браво, Павел. Нет. Ево страни. Кога почне? Всеки заврши. Да. Не играме со роминците. Сега имаше бугари и Браво, Димитар. Роминци. Не играч, чекој. Чекој да играч. Втора, Лазар. Позади. Деви Дарис. Рашири, ајде. Лазар, одма на место. Никола, одма. Побрзо, Дарис. Иди на место. Браво, Лазар, ајде. Браво, Лазар. Изиграј ја. Не ја паничи. Браво. Играј. Ајде, Мачо.
Браво, Яко. Evo Nikola! Bravo, dobro je. Bravo. Lazar. Cimaj Lazar do kraj tako. Lavi. Lazar, cimaj Lazar. Pega Nikola. Igraj Nikola. Cimaj Lazar, cimaj. Ajde Nikola, blizu gol. Dibitar, primi jedan Dibitar. Nikolče. Site na mjesto, ajde. Nikola, stigaj, Stefan, ajde. Emel. Pavel, Ivo sredina, Petar. Marko, Povričku ti igraš, Marko. Prva. Bravo, Lazar. Ajde, Stefan. Gdje da kliza tebe? Nikola. Ostani se tuka. Zemlja. Ajde. Igra on mama. Bravo. Bravo, Dimitar, bravo. Možeš? Ajde, igri, svrti se. Evo. Lazar, gdje se vrti? Nikola, do kraja. Lazar, ostavi. Evo ti je Stefan. Bravo. Jako. Ajde, Lazar, cime, Lazar. Ajde, Nikola. Nikola, pegaj ovo steto. Cime, Lazar, ajde. Bravo. Izvedi, Marko. Ajde, Marče, brzo. Lazar, Ajde, Marče, Dimitar ili Stefan na glava. Bravo. odlično. Petar, ajde. Ajde, Petar, Čekaj da igrač. Stefan, ajde. Ekrem, finalno Stefana. Dajmo odmah. Petar. Ajde, Dimitar, iskoči pred njego za granicu. Браво. Степан, що правильно, Степан? Bravo. Марко! Ajde, Stefan! Idi do kraja.